Jadi dikoreksi itu ti lenti hion bingi, hening bingi. Potong cipta nih. Jadi sesuai komitmen nih GPOG, setiap stay tampil 5 lagu. Ternyata Sarotul dan kawan-kawan ya web nyata baru 5 lagu. Jadi dipersilakan instrumen penutup. Bawangnya mah guru besar. Sekarang angkatan 2001. Jadi Angkatan untuk 2001 ya. di sini Mantap. selanjutnya organisasi SSKB. Saya tatin. Pokok P3 tatin ini aku lihat. Nah, Gas yatin Barus, seraton kayaknya. Rena Gas Parami, Gas Sukarami, Hah? Kelang, Arja Kelang, menyusun sekali. Ayo SSKB. Oh, laju laju. Mau dong nih, lelah riang. Tes satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Datuk Najma bin Amwari kaunin Najah Ifa pun juga asal usulnya. Iya, salam merdeka. Karena bicara ini pembukaan, nah, jadi asik. Merdeka. Payo, GPOG raya. Sehubungan SSKB mak lengkap. Jadi GPOG. Tano kurang selesai. Lah payo, SSKB ini Pak aja. Payo aja. Ayo ayo met, geluk geluk kadeng. Payo, bawa dulu, bawa dulu. Payo, Geluk payo. kadeng. Berangkat deng, berangkat. Ardi Salim dia kah? Pion. JRK ya, gembus. Gembus ARK. Return bus bikin di Turki. Sabar guys. Salah satu return 5 bus. Menurut para kiai, Berarti return Jak Sukarami. Idir, idir, Jak Sukarami. Publik. Itu publik lah. Oh my God ya. Luar ke ya dah cok? Keluar ke ya? Tempat keluar ke ya dah? Itu kedua aku ya, karena itu kan nyimpan di HP otomatis. Ya kena itu sebenarnya yang orang kena jumpa apa? Kalau ni senior lawa. Yo, namanya senior dia kena senangun. Ajo, ajo ating eh. Guru, dia kena baru channel. Begini senangun ado. Api, jadi, Oke, siap. Instrumen ya. Karena lagu pembuka perdana. Nah, nyambat, nyambat, nyambat hati. Karena cewek jak Turki. Putus lah. Sebagai joget. Ini apa munasik sana bicara. Ini jak Turki. Umpan itu judulnya. Bayo, untuk selanjutnya sama saudari ya kenalin untuk nyumbang ke sebuah lagu kesayangannya. Waktu dipersilahkan. Tapi jak kenalin. Selamat luar. Inji Gun Roses nih Canggu aja. Slash slash Canggu ya. Iya, slash Canggu aja. Personil nih Gun Roses kita inji personil nih apa lah nih? Bumi Skala. Selanjutnya dikiluh jama Ibu Daria nyumbang ke sebuah lagu saya. Saya bagi ibu-ibu joget uni. Karena kedua. Joget uni ibu-ibu, karena kedua. Obat kedua ni joget. Karena bagi kesehatan. Amo lepang bangga. Amo Andrea. Biasa. Ayo, mungkin satu lagu lagi pas 5. Komitmen GPOG 5 lagu selesai. Karena kami tidak gerak. Waktu persilakan. Lagu penutup. Hah? Bayo we. Saya sejak luas no. Karena misal bayo lah. Baik, terima kasih. Mungkin ini lagu terakhir untuk Tanjia GPOG atas nama SSKB.